Hola, ¿qué tal? Hoy os quiero contestar una pregunta que me hacen muchas veces en la consulta y es ¿por qué mi gato se orina fuera del arenero? Bueno, si os ocurre esto, lo primero que hay que hacer es llevar al gato al veterinario junto con una muestra de orina para que descarte cualquier enfermedad, como por ejemplo una cistitis, que suelen ser bastante habituales en gatos. Si no tiene cistitis ni ninguna otra enfermedad, la solución es fácil. Vuestro gato no orina en el arenero porque no le gusta el arenero o la arena. Entonces, cambiándole una de las dos cosas o a veces las dos cosas, vamos a conseguir que el gato orine en su sitio. Vamos a comenzar cambiando primero la arena. En muchas casas todavía se están usando arenas de sepiolita, que son las arenas de toda la vida que producen mucho polvo, no absorben bien la orina ni los olores y a los gatos no les gusta nada. Aparte es muy incómodo de cambiar porque siempre está sucia. Entonces el primer paso sería usar una arena de estas, de sílice, que estas arenas absorben muy bien los olores y la orina. Entonces al gato pues ya le gusta un poquito más entrar al arenero siempre y cuando lo mantengamos limpio, quitando todos los días las heces. Esta arena suele durar alrededor de un mes. Si quitamos todos los días las heces, absorbe bien la orina de un mes para un gato. Si tenemos más gatos, pues evidentemente durará menos. Y la segunda opción, que es la mejor, es esta, es la arena aglomerante. Esta arena lo que hace es cuando se moja con la orina del gato se forma una piedra, entonces todos los días al limpiar el arenero vamos a quitar las heces y la piedra de orina, con lo cual siempre va a estar esa arena limpia y la arena va a oler muy poquito y además hace muy poquito polvo. El siguiente problema es el arenero, ¿vale? El arenero, a los gatos les suelen gustar areneros abiertos porque huelen menos, pero si por el motivo que sea lo quieres mantener cerrado en casa por no ver las heces o por cualquier cosa, tenemos este tipo de areneros que aunque sean cerrados tienen un filtro que ayuda a eliminar los olores, por lo tanto el gato va a querer entrar aquí aunque esté cerrado, va a tener más intimidad, pero no se van a concentrar tantos olores como se concentran en otros areneros cerrados. Y si no, la otra solución es usar un arenero abierto. Y también es importante, sobre todo para gatitos mayores que ya les cuesta entrar en el arenero, que esta altura no sea muy grande, ¿vale? Fijaros que aquí, en este arenero, si le quitáramos la tapa, la parte de atrás es muy alta para evitar que saquen arena, pero por la de adelante es más bajita para que tengan un acceso más fácil. Pues con todos estos consejos, ya os digo, simplemente cambiando la arena y en algunos casos el arenero, vais a conseguir que vuestro gato orine en su sitio y no os manche sofás, ni alfombras, ni ningún otro producto de la casa. Hasta la próxima.